Awèl, mi no ta komprondé ta dikon tin asina tantu miedu di papia ku Hulanda. Mi no ta komprondé si bo sinta na un mesa ku n'e mesun kòpi ei, pero kisas ku kòfi den dje na Den Haag i kombersá na un nivel aseptabel, ameno ku bo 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 partnernan den Reino ku ta Hulanda. Dis pasó bo no ta kanta e tono di nan ku ta guera. Mi no por komprondé ku mi mester bisti un klòmp i no un sambarku, pasobra si mi bisti e sambarku ta guera mi bai ku Hulanda. No, señor Tortolina ke spanta hende atrobe. Partido Democraat semper a bisa ku mandato di pueblo ku nos ta regresá mesa di negosiashon. Hulanda televidente a keda bisa ke no ta papia tokante struktura estatal ni e situashon sosial ekonómiko di Boneiru ku ningun gobièrnu di Boneiru pasobra na 2004 pueblo a papia palabra kla. Laso direkto gana abrumador, abrumador, kasi 60%. Gobièrnunan di turno a haña mandato di UPB a haña mandato tambe bon kla. Seis asiento un bia, sinku asiento otro bia. Hulanda kada bia nobo ta bisa die discussie ga ik niet aan. Nan ta ni papia, televidente. Un no ta obligá Hulanda di bai mesa. E e e pais ku ta mas demokrátiko na mundu, e pais ku ta habri su frontera pa tantu refugiado di Siria drenta, e pais ei no por permití ku den su pais, pasobra nos no ta den Reino, nos ta den Hulanda, e pais ei no por permití ku den Hulanda nos tin ku haña un simpel 38 dòler di kinderbijslag ku ta 20 ku nan a kita fo'i e propio mama ku ta paga belasting anto ta 18 so nan a dun'é. E Hulanda ei no por keda permití ku abo ta biba di 550 dòler di penshon e bes. E Hulanda ei no por keda permití ku un dia di Rincon ta na kaminda i te ainda nos no tin klaridat riba e dia ei. Eseinan ta loke ku ami ta kere ku e pueblo aki tin ku pens'é bon i husga ku un nò ta manda nos mesa bèk. Anto e resultado ku tin aki ta mihó su e por bira, pasobra Hulanda ta obligá di di atendé ku nos. Hulanda tin e obligashon di atendé Ke nivel di gobernashon ke tin den su man, ke tareanan ke tin. E no ta un fabor ku ne ta hasi nos.